Chingaki omorakera ogendete kwenekigwa ase chinsemo ime y'orogongo rwa Gusii, magega y'okoba goetania ase egeka ki'omotienyi oyomo bono, embura etaratwa egento kiaireire chinsoko chinyinge naboigo chitente koborwa amache ase chinsemo naboigo kwerera amange boigo abananchi kwerera emechando bagoetera chingaki bakorigia amache ase chindoche. Omoriki oito Ferdgard Kisemba orogotirwe ase enchera y'oboikeranu. Buna bono roche aria abanto bagoetana engaki y'omorakera. Chingaki omorakera ogenderete kobwata inse ase chinsemo ao ao ime y'orogongo rwa Gusii, na nigo chinsoko amo ne chitente chiarorekanire gokama gose gokamoka, egento kegenderete koenekia obokong'u bw'okonyora amache ase chinsemo chinyinge. Omorakera oyo obeire ang'o omotinyi oerire, abanto bachandekire sana igoro y'amanche. Amanche abore there is shortage y'amanche korwa ase emechie na even ase chiombe chikotumeka gose nonya mogondo ase ogosimekera chinyeni. Etwachire iga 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 na etente yarenge ya kare yagatwarire amanche, oroche bono omorakera ogocha omotienyi oyomo iga iga kera omonto orera, lakini buna Ukambani okonyora omwaka omogima na omorakera, igo rende omorakera orache omwaka omogima iga iga gusii abanto mpaka bakwe. Egekogera abakoborwa endagera, smart agriculture tekonyara gokorwa, naende nabo okonyora bono tochandegete tokora chinyeni chi rigori rire igoro. Buna bono oise korora are oroche oria are orutwa ase esoko y'amache yarenge, ase aria amatobori aagetwe na emete egasimekwa amache agakama. Ngacha nkabaroseria amanche chimoina iga aria, bono iga abanto nkonywa bare amanche. Ogokama oko kw'amache korwa ase chitente, naboigo chinsoko, nigo gwakageirwe goikerana magega y'emete y'emeringamu gosimekwa ang'e ne chindoche, naboigo amatobari goakwa ase chitente echio. Amanche aya toire agosoka free korwa ase Nyasae atoete, tiga tonyarende, tiga totige gosimeka echae mpaka roche. Bono nabana baansire goaka amatabori na ntokonyara gochia kobakania ng'a tagoaka. Gekogera bono barabwo tokobakania ebakorora twarorire bobe etokobaigwera bobe. Na intwe ntori kobaigwera bobe, nogochia kobakonya ekegori gegochia gokina bono, na kero kingecha konyora obokong'u buna obo tobwate. Gekogera nabo okonyora chingaki echi twarure oo. tari tokomenya misi. Bono tobatigere bakomenya nomorembe, tobatigere bakomenya babwate amache bakonywa, gekogera ngochia konyora bare abachokoro ororo naende, abachokoro aba nabarabwo ntokomanya ng'aki bagocha komenya. Ase emete yaito korusia roche aye emeringamu yaye nabo etakeire roche. Emete nigo yarenge emesabakwa, yare kwarokia ng'a emesabakwa eye naro abanto bagagotire kare tari emeringamu. Ntonyekerete emesabakwa njarenge emete ere njarenge oo. Eyio bono yasirire emeringamu yabuchire, naende yare konyarekana etente eye yaito eye, eyarenge etente abanto mbare goeta. Nonye nabo nigo Douglas orutwa onkeo korwa ase ewodi ya Bogichora aenekirie buna enchera eyemo y'okorenda chinsoko echi iga nigo aroisirie ebitacho ao ao ase ewodi eyio ya Bogichora. Buna inche nanyare koroseria abanto baito amanche ase nkonyara, Twarosirie ebisima gose natural springs ang'e ikomi bogichora ward mbali mbali. Erio korwania na gokoora omochando oyo iga kegima bw'okoborwa kw'amache ase engaki ere bosio, nigo aba MCA baragirwe ebiara bororo ase Ogotaetia amachiiko ayio akorenda chitente naboigo chinsoko, egento batebire buna baise gokora boriorio amatuko are bosio, nigo orogongo rwa Gusii rorachie kogenderera konyora amache. Efailure bono ere intwe ase ecounty governments yaito aba MCAs, ribaga chisegi echi bakoba bakorwana kera engaki, tindaigwa MCA ekoreta policies chiko guide wetlands. Aba MCA mbabwenerete go pull their socks erinde nabo babwenerete ko guide abanto, nabo bagenderete ko nabo babwenerete korosia amachiko aria county assembly, erinde wetlands chibe protected, chitente chiaerire, nonye ne chikong'a chin chi chindege chiria chiakagerire chiaeta iga abanto bamanye engaki ya ogosimeka, rero nchiyo gekogera environment yabeire destroyed. Kobwatekana naya nigo abarai ba Gusii baborigwe koroisia ebitacho ase chinsoko chi'amache chire. Igo abanasiasa aba, tiga torigererie chiwetland chiaito chiasarekire. Twagatwarire natural springs nkoera chire, gaki egeneration egocha motwe ne ngocha gosaba ere buna ntogo stand firm. Obosemia obo bogenderete koba bokoruegwa buna enchera engiya eyio tobwenerete gotumeka erio korenda amache ayarache koba gakoenekia buna enkokonya are nonye nekiare ekio kegochi-gocha emiaka ere bosio. Ginkoripotera Getembe korwa iga ase eward ya Bogichora eyio egotoka ime y'ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.